What's up guys? This is T. James and I'm back with another video. So, marami ibang video. May bago na naman tayong video. And I hope na-view nyo na yung in-upload ko kanina na mga video. Yung food trip ko sa Barangay Camp Edward with Morales family. And ang video naman natin ay about sa pinost ko kagabi. Mag-comment kayo ng any word and I'll try to pronounce it correctly. Unang nag-comment si Kuya Journel Kukila. Thank you, Kuya Journel. So, sa mani. I'll try to read isang beses. Supercalifragilisticexpialidocious. Supercalifragilisticexpialidocious. Ang last one. Supercalifragilisticexpialidocious. What? Expedalicious. Mani, uy, grabe kataas naman yung word. Ang meaning raday, ani kay wala siya gusto ni mo. Sige pa. Kaya sa meaning, wala siya gusto ni mo. Or, buwag na ta. Sige pa. Kalaya na sa mga meaning. So, try na ko ni-search nga word, no? Ang saning supercalifragilisticexpialidocious or super ni mo kalabi. Super ni mo kalabi. So, Kuya Journal, comment na lang sa kong YouTube channel, no, kung na-correct, na-pronounce mo na siya correctly. So, next, si San. Okay, akong una basahon siya nga murag tinamban. Tete a tete. Kung nang hanap ay lagay. Oh no! So, feeling na ako ang pag-pronounce ni kay tite tite. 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 Dili siguro no. Una to na ang part. Kaya duha. Titi. Titi. Or Pepe. Or kano siguro no? T. Or ite. Kalisod eh. Murag horn na sabi dito kay tete. Tapos sining tapos tete. So next, I hope no pronounce it correctly, no? San. Then next, shout out kung dinilin Sano nga active gini siya. Marag sugatan na nga word, no? Soliloquy. Am I right, Danilin? Soliloquy? Wow! Is it soliloquy? Soliloquy. Marag correct ko. Soliloquy. Next, ang best friend, si Donalyn Celeste. Gamitan mo lang itong mga mga jargon words, no? Mga medical terms. So, kulira ba ni nga word? Ay, murag nasugatan na ni Kang Maria Dupong. Pneumono ultra microscopic silicovolcanosis coniosis. Pneumono ultra microscopic silicovolcanosis. Last one. Pneumono ultra microscopic silicovolcanosis. Jawa may volcanosis. Anyway, murag sakto siguro pagka-pronounce na murag maipit lang ko there is neosis. So next, Ilano Tinoy Fachuchufa. Meaning ani? Blowjob. What? Murag na no? So Felix P. Larga Jr. Rendezvous. Am I right? Rendezvous. Sugatan na ni sa spelling bee when I was 3rd year high school. The next, simple. Kudita.
Kuup di itat. So, it is pronounced Kurita. Sure ko nga correct ko. Then, Sio Garzon Moreno. Plow. Pili na, nasugatan na po na ni word. Plow. I think I'm correct. Plow. So, mora to nga mga tao nga nag-comment, no? Murag, lagi yung support na ako. Ganun siya. Hindi pa ginong support. Char. Anyways, I hope you enjoy watching this video. And please don't forget to listen to my song. Rason, Friend Zone, Kay Kita, Why Kita, and last but not the least is Hilas. Na-upload na ako siya sa YouTube. So, kulang na lang o pag-record of tarong na kay phone pa may among gamit tas medyo bana. So, see you in my next video. Bye. Don't forget to subscribe, like, hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video.